кегий лугаш латт тхо, между, да. ХьалгӀайча, ну. Ари, ари, ал, мама, тӀа яц, Света, ахча нах бо. Ну, ма дела, цхьа хӀама ту, ма дела. Мама, тӀа яц, Алла. Хазари хьона. Мама, тӀа яц. ХӀа? ЦӀагӀа валу, папа, мама цӀагӀа бий? Мама ший цӀагӀа яц ала аьннад сога. Папа лазкъа ва. А, хьо хьан яри иштта хоза? Папа, мама юкъ. Хьай, сона кхет. Из дий, мама юкъ дуги ацхьара? Дуг, хьайри да? Ири. Эй, мама, хорошо. Эй, хорошо. Хьаьший баьхка вайцига, хьаьший, да, баьхка. Хьаьший, е. Я прошу, гой, я, да, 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 да. А, бакъдеш на хес, слушай. Бакъдеш ху, да, бакъдар яш ху, да. Э, хьа, мажит йоах хилийша. Е, адма мажит йоах, Юсуф, фу тхой хьона, ма даш, Свет йоах йижи хьо. Свет, я, я. Вал ем я. Да, дил, ай, Свет. Ши, кхо, диъ шера кепик ахча хьа ца еннар ховш. Да, я. Фу ду? Хьажал, Мухтар, масса шера кепик хьаеннай яц укхо. Иппа. Валлахьи, сона кӀордам. Ай, бакъ да, тохаш яхаш. Ай. Бекботова Мадаш Ахмедовна, с 98-го года оплачено. Ясно? Ай, да я, бакъ дац шун, бакъ дац, да я сай ханна. Мадаш, сабар де хьай. Аш къамаьлаш ма хазадар сона, бакъ дац, ци унахо вай, е бокъо баж яхий, могаш яц со яхаш. Аш къамаьлаш со эхуд яц. Сабар де. Са цӀи Мадани. Мадин, фу тхой хьона? Дода ер, дада воацаш. Са де, Мадаш. Аллаш, де инвалид. Валлахьи, могаш яц. Йиъ кхоабаш ях со. Динна да сал ца кхайк йоах со. Хьа, эс хьамал. Сабар де, Мадаш, я, я, сабар де, лай. Со хьоца е хьа бокъо, е хьа инвалид ювца яц. Е Света ахча хьалу Ӏа, е масса тӀагӀун штраф хьажал, Мухтар. С 98-го года оплатить я 50%. Да, е процент, е ахча хьалу да, кхийтарий хьо. Кхы со хьо дувц хьана, валлахьи, кӀорда я. Е да тхо йолча хана со Мадаш. Е базар хьо, е беш хьо, е год вахаш хьо, е со, кхайт, кхайт хьо. Бе даш сона, сабар де. Сабар де. Счётчик гац сона, Мадаш. Счётчик, счётчик, счётчик яц хьога, хьа. Е хьо чхе шоана, валлахьи, кӀорда яц сона, е. Е кепик хьалуш дац сона, е счётчик яц шун йоалаш. Я сабар де, а. Так, включай, счётчик, где счётчик? Нету счётчик, есть свет, ёчка, счётчик. Дачи! Сабар де. Дачи! Аха! Дачи! Тысяча! Дачи! Тхо счётчик, штора калошка я, я. Штора калошка. Ай, да, я, да, пара, хама я. Я да, тхьаде, ха, да, да. Вы чё, ай, ай, сабар де, ай, не пущу! Чужое имущество не пущу! Ай, дайте, зухус, хатана, зухус. Ты чё, хьогар цада? Счётчик, счётчик, счётчик. Мучай, мучай. Нет, ты на душу ешь, эй, дехка душу ешь. Семья ешь. Мучай яхар, а счётчик? Дайте, дайте, зухус. Ха, дайте, вот и, вот и хьайилас. Да, бикалочка, иди. Сабар де, хьажал, Мухтар, мас, мас. Адарам, кхы шера хьадан да. Ни, ва хасар. Валлахьи, Ахьмад, ай, аш хьада, аш хьада, муша я, ар я, хо, яри. Ар я, хут, да, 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 шай. Сабар де, Мухтар. Да язде. Фу язде? Сен язде? Укх кӀира ма даш. Цхьа кӀира хайра хьона. Укх кӀира а даш хьа со, валлахьи, кхы дахьа ма дац. Ай. Я не знаю. Сабар де, бо. Я бо, мо бала баргиш. Я ма хьалда хьая, хьама я. Дяди, дяди, хайра хьона. Дяди, вот хой. Сабар де, дяди. Дяди. Да, кхы ди, кхы. Да чё? Сабар де, сабар де, я. А, ма даш, это. Да, кхы ди, вот ти, дяди. Я, кулан пёс. Сирди, сирди, я. Я, я, поделай, ты чё, ламп? Сабар де, сабар де. Лампа са ца хилча, эш са ца хилча, телевизор са ца хилча, сунёк, кхы, сунёк, догӀа, сунёк. Ай, да кхо, шоай багена, яй, багена черик мажим, яй. Сабар де, цу кхыча йолча гӀулакх, подвале йолча гӀулакх, укх гӀулакх, счётчик ответить да, хьали Мухтар вуз. Ай, да, ай, ас хьона доккхаш, мя, мя кхуш, сидел, лампа, я, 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 я. А, сабар де, а, сабар де, а, видро, кхо, ай, я, вот, а, видро, кхо, кому суки он? Ай, кхо, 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 Даьча, даьча, даьча. Вот и даьча. Да, тха подвал чу, тха подвал чу йоал шоана йоккха йолаш свет. Вай! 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 Ой, я, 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 Ай, золда, я, сука, хаджам, я, духун гуш додеш яч. Охчам дярю. Тас хойгижи. Ай, да, да, я, хай. Охчам уга свет, а гуча хай три. Сидыч миёгири, хо, бутут хойгиш, хаяч.